Deputadu Adriano do Nascimento konsidera bainhira governu la halo pagamentu ba kompañia ne'ebé Komisaun Inkéritu Parlamentár rekomenda, ida-ne'e kulpa husi deputadu bankada AMP. Membru Komisaun Inkéritu Parlamentár, Deputadu Adriano do Nascimento, hato'o asuntu ne'e ba GMN tersa-feira iha Parlamentu Nasionál. Deputadu Adriano haktuir durante tempu semana ida atu diskute no aprova relatóriu ne'ebé Komisaun Inkéritu Parlamentár rekolla ona iha baze, atu nune'e lori ba plenária hodi diskute. Maibé deputadu AMP ne'ebé inklina iha komisaun refere la fó tempu atu partisipa. Tanba ne'e deputadu opozisaun ne'e konsidera kulpa deputadu AMP nian bainhira governu la halo pagamentu ba kompañia 40 resin ne'ebé la iha kontratu. Pergunta mak ne'e, oinsá mak atu aprova se sira halai? Oinsá mak atu lori mai plenária se sira halai? Só loloos ne'e, sira diskute tiha lai, depois mak mai plenária. Agora sira halai hotu ne'e, ne'e ida. Seluk, sira dehan tenke estende tan tempu. Estende labele, tempu ne'e labele estende. Tempu ne'e tanba, iha tuir lei ne'e, lei inkéritu nian ne'e, 60 hari, 60 dias. 60 dias, bele estende 30 dias kuandu razoavel, iha razaun ne'ebé fundamentál. Agora, problema mak ne'e, estende hotu ona, 30 dias estende hotu ona. Mas agora, sira husu tan estensaun, justifikasaun saida? Será que prezidente Komisaun Parlamentu Inkéritu ne'e hatete de'it deputadu sira husi AMP abandona, ne'e mak estende? Kan la'ós hanesan ne'e. Estensaun kuandu servisu la hotu, servisu hotu ona sein apresiasaun no aprovasaun relatóriu, maka sira abandona ne'e, depois husu fali estensaun, ne'e labele. Vise-xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, bainhira relatóriu husi Komisaun Inkéritu Parlamentár ne'e la hetan aprovasaun, la'ós kulpa deputadu AMP nian, maibé lideransa Komisaun Inkéritu mak la konsege atu konvense deputadu no membru komisaun sira. Bainhira dokumentu ne'e kuandu aprova ona iha komisaun ne'e ho membru sira. Tanba komisaun ne'e kompostu husi membru sira-ne'e hotu. La'ós meza mak sai komisaun. I ha'u dezafia, se la konsege aprova ne'e ha'u dezafia meza komisaun mak la iha kompeténsia para atu bele konvense oinsá mak membru sira-ne'e atu bele aprova dokumentus ne'e. Obrigadu. Enkuantu relatóriu Komisaun Inkéritu ne'ebé propoin husi bankada opozisaun ne'e kuaze pájina 70, maibé seidauk hetan aprovasaun iha komisaun rasik, tanba la konvense malu entre deputadu opozisaun no governu ne'ebé inklina iha komisaun refere. Entretantu, governu anunsia ona katak entre projetu 142 ne'e, governu halo hela pagamentu ba projetu ne'ebé mak iha kontratu, maibé kuaze 40 resin mak seidauk halo pagamentu, tanba hein rekomendasaun husi Komisaun Inkéritu Parlamentár. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN.